Республикаса Минздрав дась стрӧитны оланін ылі грездъясын, мед сӧмын фельдшеръяс воисны уджавны. Та подулын медшӧр уджтас таво пансяс ӧтпырйӧ ӧкмыс муниципалитетын. Тадзи мӧвпалӧны ышӧдны том медикъясӧс воны ылі сиктъясӧ уджавны дась оланінӧ. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Приуральскӧй сикт Печорасянь 70 километра ылнаын. Воӧдчыны татчӧ позьӧ зимникӧд. Тулыс-арын сӧмын ва кузя либӧ санавиацияӧн. Олӧ 140 морт. Пӧшти ставныс олӧма нин йӧз. Мыйкӧ кӧ лоас, больничаӧдз абу прӧста воӧдчыныс. Мездӧ фельдшер, тані сійӧ уджалӧ вахтаясӧн. Тӧлысь олӧ сиктса ФАП-ын. Живёшь всегда на работе. Ну, мы таким путём поэтому пошли. Значит, уже отказались от строительства ФАПов жилыми модулями, будем отдельно уже строить дома и ФАПы. Конечно, потому что жить на работе. Слушай, ну потерпите немножко. Овны удж вылын оз ков, та вӧсна кутасны стрӧитны торъя оланінъяс ФАП-кӧд орччӧн, мед ышӧдны специалистъясӧс воны сиктӧ, и удж орччӧн, и дась оланін эм. Свой фельдшер обязательно нужен, потому что здесь... Тані быть колӧ медик. Сійӧ кык грезд вылӧ уджалӧ, Приуральскӧй да Даниловка вылӧ. Пыр отсӧгыс колӧ. Челядьыс миян уна, кык садик, школа, лавкаяс. Фельдшер быть колӧ. Пилотнӧй проект дась. Сы подулын стрӧитасны ФАП-ъяс ӧкмыс муниципалитетын да фельдшеръяслы оланінъяс. Приуральскӧйын мӧвпалӧны стрӧитчыны 25-ӧд воын. Участокыс бӧрйӧма нин, став коммуникацияыс орччӧн. Задача построить комфортное жильё для медицинского работника. Могыс стрӧитны бур оланін. Ӧд ӧні вахтаӧн сӧмын волӧны, а кор лоас выль керка, душ, туалет, гостинӧйӧн, том специалист воас, и сылы пыр жӧ вӧзъясны татшӧм оланін. Гашкӧ, тайӧ ышӧдас сійӧс тані кольччыны. Олысьяс уна юасисны медицина отсӧг сетӧм йылысь. Ӧні волӧ специалист гежӧда зэв. Колӧ пӧтшӧкыджыка, и мед эз ӧти лун кежлӧ, мед удитны ставныслы волыны приём вылӧ. Олысьясӧс эскӧдісны, медицинскӧй десантлысь график видлаласны выльпӧв. А нӧшта регыд нин ваясны колана лекарствояс. Сиктса ФАП-ын весиг анальгиныс абу. Они должны быть все, да, полны. Татьяна Супряткина, Алексей Корчма, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.